pagi-pagi. Dan untuk olahraga kita bikin sana SBZ party, sana pound party yang datang itu bisa 100 sampai 500 orang gitu. Dan itu buat olahraga. Party in another way. Party in another way. Ya, hal itu kan nggak kepikiran dan mungkin ya terus terang buat kita sendiri ketika ngejalanin itu. Bahkan ketika kepikiran punya itu, wah ini gila nih. Jadi terus kejadian juga gitu. That's distinction ya. Ya, dan ya hal-hal itu yang orang ngerasain ya kita bersentuhan dengan satu masyarakat, orang-orang yang di luar network kita, dan ya ngerasain impactnya bahwa sana is not about jualan olahraga, kita tuh it's a mission, it's a campaign. Papa, video ya apa ya? sana mengkampanyekan ya si sana ya si sehatnya. Jadi tiga hal itu, it's a vision, it's a network, dan ya you make impact, jangan cuma diomongin doang gitu. Kan di Baik, channel hari ini kita belajar banyak banget ya. ngomong Apalagi Papa sama video orang apa yang lagi nanya? bingung Papa tentang, video apa? distinction dari Burung. atau